Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Mark Anthony M. Torrecarion. Kasanting dang tangalan karing kabundukan, ding daratang mamalita king kaligtasan, daratang ing Ginu, salubung kayatu, kasanting dang tangalan, ding daratang king lagyu ning Ginu. Taung mabibie, nukarin ka munta, nukarin ka menibat nang manaya keka. Ginu, daratang ya ban tairan na ka king bie a payapa, king bie masaya. Kasanting dang tangalan karing kabundukan, ding daratang mamalita king kaligtasan, daratang ing Ginu, salubung kayatu, kasanting dang tangalan, ding daratang king lagyu ning Ginu. Kasanting dang tangalan karing kabundukan. Mititipun ta ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ing Huwebes kaybat na pu ning Domingo ning Pentekoste, pagmasusyan taya ing kafiesta na ning Ginung Jesucristo, ing alang anggang matas a pari, na king pangapangil na, makiagum tamu rin pu king keyang misyun, ban kanita papabanalan ing balang metung king yatung iti. At sisyan tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Itamu ngan pu magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at ealuang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Ita mu ngan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, tilduan me ing Anak mung Jesucristo, matas a pari, antabayanan mu la ring pinili mung talasuyu ning amanu ampon sakramentu. Layun saupan mu lang makipagtapat king pamanupad da king kasuyuan a mipanwala karela. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Lawan yu, daratang la ring aldo, ing Ginu yang magsalita. Ding aldo a yaku, mitatag kung metung a bayung kasunduan, kambe ning bale ning Israel, at kambe ning bale nang Juda. Iti e ne kalupa nitang kasunduan a gewa ku kambe da ring pipumpunan da, kanitang aldo a tinaid ku la gamat para ilual ku la king labuad ning Ehipto. Lebagan de ing kasunduan kung ita, inya mepilit kung pepakit karela nung ninu ing talagang buntuk, ing Ginu yang magsalita. Ing bayung kasunduan a itatag ku kambe ning bale ning Israel, kabud miras la ring aldo reta, anti ya keni, ing Ginu yang magsalita. King kabubusalan ning pangatau ra, ibili ke ing batas ku, isulat ke karing pusu ra. Kanita, aku ing maging Dios da, at ila ing maging balen ku. E na kailangan pa kanita ing mituturuanan la, e na kailangan king ing ninu pa man sabian na king siping nang bale o king kapatad na, "Pagaralan meng kilalanan ing Ginu." Ali, uling ila ngan akilala ra ku. Ibat king pekamalati angga king pekamaragul, nganang sasabi ning Ginu, anti ning patawaran ku ing pamikasala ra, at e ku na la ganakan pa ring kasalanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Metung kang pari kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Metung kang pari kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Iti ya ing lalantag ning Ginu keka, o Ginu ku. Lukluk ka king wanan ku, at gawan ku lang tumpakan da ring bitis mu ring kasalang mu. Metung kang pari kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Ing Ginu ning Sion, iladlad na ing upaya mu, sabla mung kasalang king upaya mu ipailalam na la. Metung kang pari kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Kabait mu nang mibait ing kasugwian mu, manibat pa kanitang mibait ka karing bunduk a banal, ibat pa kanitang munag a penganak da ka. Metung kang pari kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Aleluya, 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 aleluya. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. Kabang mamangan la, kinangwa yang tinape at kaybat nang kigkas ing kapasalamatan, pirasu ne at binye ne karela at ngana, "Tanggapan ye iti kayu ngan, iti ing katawan ku." Kaybat, kinua ne ing kalis, pepasalamat ya, binye ne karela, at minum la ngan kaniti, at ngara karela, "Iti ing daya ku, ing daya ning bayung kasunduan, a mibu para karing dakal. King katutuan sasabian ku kekayu, e na ku minum alak pasibayu, angga king aldo a inuman ku ing bayung alak ing kayarian ning Dios." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Ing kekatamu pung kapagmasusian ngening aldo a iti, yapin pu ing kafiesta nang Kristo, ing alang anggang matas a pari. Jesus Christ, the eternal High Priest. Relatively, this is a new feast in our liturgical calendar because this was only approved officially 1987. So, late 80s. Pero nanu ya ba ing selebrasyun a ini? Pamigaganaka taya pu ini, pamangilala tamu king pangapari nang Kristo. At nanu ya wari ing pangapari nang Kristo? Yapin pu ing banal a sakripisyu a dinaun na king krus. ing keyang sarili. At pauli na pu ning pamidaun nang iti, mika metung ya pung maragul a benefit para king tau, ne? We have this negative connotation about priests, lalu na pu kekatamung lovers of priests, ne? Na ikami pu pasalamat kami king kekatamung kultura at tradisyun na potang ing ari, ay, pari, ya ing ari, ne? Balamu, it's a self-serving title, ne? Balamu metung ya mung benepisyu para king pari. But the priesthood that we are talking about, my dear brothers and sisters, is a selfless service done by our Lord Jesus Christ on the cross. At mika maragul a benepisyu, itamu pung tau. Bakit? Nanu pu ing milyari? Linapit na katamu king Dios Ibpa. Ikaw ang tagapamagitan ng Diyos at ng bayan, our Lord Jesus Christ. And because of this, my dear brothers and sisters, we have now a model. Bakit atin tamu pung modelu? Uling aliwa mu ikami ing ating pangapari, nung aliwa itamu ngan pung bininyagan. We share in what we call the common priesthood of Christ. Inyang mengabinyag tamu pu, tinanggap tamu kingly, prophetic, and priestly function. O amung makapagmisa na kami pu kanyan, ali pu, ne? Ikami naman pung me-ordain, aus the ministerial function of the priesthood. Ikami naman pu ing mamilatan, ne? Kapamilatan da pu ning sakramento at ning amanu ning Dios king tau, kareng bininyagan at king Dios. Pero itamu ngan pu, we share in this common priesthood and common vision of our Lord. Ilapit taya ing balang metung king Dios. At asne pu kasanting a misyun at paganaka ini aldo-aldo. That whatever we do in our life, my dear brothers and sisters, because we share in the common priesthood of our Lord Jesus Christ, atin tamu pung misyun na ilapit ing balang metung king Dios. Masaguling sabian, pero minsan pu, ne, nung kaligtasan ang pisasabian, o ba, ot iuna ku la pu deng aliwa, ot e ke pa iuna ing kanakung sarili, at the expense, no, of making people far and distant from God. Ika nang mayap, ika na mung tatanggap king grasya ning Dios, ali. Uling ing kekatamung kayausan, yapin pu ing ilapit la ring kapatad tamu king Ginu. Aliwa mu ika ing makinabang king grasya. We make others feel the presence and the gift of grace of our Lord. Ini pu sana ing kekatamu pung abakal na paganaka ning kekatamung selebrasyun. Nung makananung ing Dios, kapamilatan ning kayang sakripisyu king krus, linapit na katamu king Dios Ibpa, itamu rin pu sana, anting bininyagan, makiagum king pangapari nang Kristo, ilapit tala pu ring metung at metung king kekatamung pakamalan a Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Panalangin ding malda. Manalangin tamu king Dios Ibpa, ban keyang lugud para kekatamu ing maging inspirasyun ning sabla tamung dapat, at ban ing lugud tamu maging makayawa ya at makapaglapit ya king Dios. Nga tamu pung sumabi, Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ing banal a kapulungan, ing balayan ning Dios, ala nang tugud papasyag, kapamilatan ning kayang turu, ya ing pusu ning mayap a balita, at ding kaparang tau ila ring regalu ning Dios kekatamu, manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ding manungkulan king gubyernu, pagsikapan dang italakad at paunlaran ing dangalan at katimawan ning tau, at dinan dang mas maragul a ulaga ing ustisya at ing kalidad ning bie kesa king pibandian at upaya, manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan king kekang lugud. Ban mikapaglugalan kareng kekatang pusu at pibale-bale, para kareng mapilit menaliwang tuknangan at ding dayuan, ban magbiasa tamung idake ing pibandian tamu ampong sarili, kambe ring mangalating taung liguran ning Dios, ding maluka, ding magdili-dili, at ding magdusa. Manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban kilub ding kekatang komunidad Kristiano, e ta mipapanyira, nune misaup-saup tamung mielsa king balang metung, tanggapan ing metung at metung, kambe ning mitmung tiwala at lugud, buung pusung mipamamatawad ampong abe-abe susulung king kapaninayan ampong lugud, manalangin keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Iti ngeni aduan tamu ing salitang kapagnasan. Manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. O Dios, Ibpa mi, pakalaluan mi ing kekang banal a kapulungan king pamangailangan na. Pakiramdaman mo ring panalangin a yampang mi kabilugan ding pusu mi, at e mu kami sana paimburisan, ikaming makirake king bie mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balu kami ngan kabilian ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, kainan ning kekang balayan, a ini kamu, Ginu, ing paligayan, a ini kamu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngang pipagalan ding kekaming ngang kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, kainan ning kekang balayan, a ini kamu, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian at ligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu, o Ibpa, gawan mu la sanang katanggap-tanggap keka ning talapamilatan mi, i Jesucristo, deting ain mi, at gawan na kami sanang daun a makabie tula keka king kametungan keya, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, o Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu mu, linyan me ing bugtung a Anak mu, pamuntuk a pari ning bayu ampong alang anggang tipan, kambe ning kabiasnan ampong lugud, burian mung manatili ya ing metung a kaparian king banal a kapulungan. Pagkalub neng Kristo ing dangalan ning suging pangapari king kapulungan a inampun nang keyang sarili, kaluguran na kami antimong kapatad na. Inya, ibat king balen nang pari, mamili yang taung dakayanan na king banal a kasuyuan ning pangapari king kapamilatan ning pamanumpak gamat. Tutulduan na la ban karela yang ibayu king lagyu na iting sakripisyu ning kaligtasan, at yapag de ban apisulu-suluan ne ing kapulungan na. Ausan na lang tumayid mitmung lugud king banal a kapulungan mu ban apasiknangan ne king amanu mu at apabanalan ne karing sakramentu mu, o Ibpa, kabang pagkapilitan dang sumulung king pamakiwangis kang Kristo, akua ra la sanang lalung atagulaling ding bie ra para king pamanyuyu keka at para king kaligtasan da ring sablang tau, at parangalan da kang e mu nanu king matatag dang pamipatutu king kasalpantayanan da keka ampong king lugud mu. Uli nita, makiagum kami karing sablang anghel ampong banal king masayang dalit ning kapurian keka, ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mipnu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun ku sa lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ko ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu nilupig mu, ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami. King wakas, aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino Paciano, ning kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalung-lalu na ding kayabe ming pari keni king Holy Rosary Parish, i Father Nolly, Father Meg, at Father Jasper, at ding sablang diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie. At ing sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ing keyang mal a esposo, ring nuan a apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Mitmung katapatan, maus ta ngan king kekatamung Dios Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kaarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. At ngeni pu ipagkalub tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Peace be with you. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ginu, marapal mu keng saupan. O Ginu, e ka sa paibalan, balayan mu king kasakitan, king lugud mu kekang angwan. Masakit keng tutung daralanan, sakit pati kamatayan. Dapot keka kami manalig, saup mu e sa pagkait, bie ning yatu na pangayaliwa, pati bie karing pamilya, bie ding mag-aral at manintunan, bie mi anti yang memandan. O Ginu, keka ke manalig, busal ning nanumang ligali. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, keka ke magsandig. Ginu, marapal mu keng saupan. O Ginu, e ka sa paibalan, balayan mu king kasakitan, king lugud mu kekang angwan. Manalangin tamu. O Ginu, panigapu mi iting sanang dibinung sakripisyu, kaybat mi pamung dinaun at tinggap, katmuan na kaming bie ban miyagum keka king mandatilang lugud, makapamunga kaming manatili manggaman king alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At anting pamipasalamat pu kareng alang sawang sasaup para pu king kekatamung Marianihan 2024. Pasalamat tamu pu ngening aldo a iti kareng Secular Franciscan Order. Donors tamu pu para king kekatamu pung week-long Marianihan 2024. So, dakal a salamat pu at karetang sinaup, sasaup at sumaup pa pu, ing Dios na pu ing balang mablas king kekayung ganaka. At anting pamiparangal king maglapit kekatamu king Ginung Jesucristo, ing keyang pakamalan a Indu, parangalan taya pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apakyabutan a mangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Virgen Maria, maging karapat-dapat at pagkasautan ning kekang Anak. King pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong kekaming Ginu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Dios, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, at ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang aldo pu kekayu ngan. Yo kasanting dang tangalan karing bunduk, ding daratang mamalita king kaligtasan. Yo kasanting dang tangalan karing bunduk, ding daratang mamalita king kaligtasan. Yo kasanting dang tangalan karing bunduk, ding daratang mamalita king kaligtasan. Yo kasanting dang tangalan karing bunduk, ding daratang mamalita king kaligtasan.